Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini seg Tizi Uzzu, srid tṣebḥit, anda akka tettwalim aql-aɣ di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, i le rond-point-nni n centre-ville i d-izgan rrif n lbaṭimu-yakini yettwassnen, yetteddu-d akkit di les cartes postales d winnat, umbeɛd yeɛni zdat la mairie taqdimt n temdint n Tizi Uzzu. Kenwi nwali akka talemmast n temdint, amek i tella. Voilà. D acu d-iḥerrken akka di winnat. Donc, voilà, aql-aɣ lmetḥef tura d le musée yeqqel, la place-agi qqaren-as ssaḥat neɣ la place Leɛmari Meẓyan. Akka tettwalim dagi la place. Qqaren-as la place Leɛmari Meẓyan, akka tettwalim dagini. Voilà. Tura, akka i s-qqaren umkan-agi, zik qqaren-as la place de l'FCE, FFC, umbeɛd semman-as la mairie taqdimt. Tura d le musée, le musée de la ville, ata, musée de la ville, dagini. Voilà, ma yettruḥun-d xeddmen les manifestations, wid i d-yettruḥun xeddmen tasertit dagini. Voilà. Ad ken-awiɣ ɣer la maison de l'artisanat, ma ur tt-tessinem ara, attan tettbin-d dagini zdat-wen. Dagi qqaren-as la maison de l'artisanat. Voilà, rǧu-d kan ad ndewwer akkagi l'appareil, la caméra, bac ur d-tteddun ara wid i d-yettɛeddayen. Tihin i mi qqaren la maison de l'artisanat. Aṭas les artisans yeznuzuyen dduzan-nsen, ladɣa les tapis, llan wid yeznuzuyen les tapis, llan wid yeznuzuyen les bijoux, ladɣa lfeṭṭa. Voilà, d tagi d la maison de l'artisanat. U akka tettwalim, d abrid mondial ar d asawen-ina. Voilà. Yiwen kan i d-yekkan waqila yid-neɣ ass-akini. Ur teqwim ara. Ma d dakini, takini l'arrêt les fourgons. L'arrêt les fourgons ar tama-ya. Voilà. Ad ken-awiɣ ɣer tama-yin, ad nruḥ ar lǧiha n la mairie. Ad nkemmel ar dihin, ma d takini d ayennat. La station les fourgons, la station numéro 3 i s-qqaren. Donc, ad nruḥ la maison de l'artisanat. Dakini, d-izgan i tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. Donc, voilà, maison de l'artisanat, tettbin dakini. Voilà. Bac ad tissinem tamdint n Tizi Uzzu d acu yellan deg-s. Umbeɛd ar zdat akini tella la direction de l'artisanat waqila. Voilà, mudiriyat ssiyaḥa. Dagi tella la direction de l'artisanat, du tourisme et de l'artisanat. Atan anda tella. Un grand bâtiment. Voilà, ar zdat, mbeɛd ar zdat. Ar zdat tella la mairie n Tizi Uzzu. Wagi mi qqaren la cité les Palmiers. La cité les Palmiers, c'est un bâtiment. Voilà. En face, la mairie, c'est la mairie. C'est le bâtiment, la mairie n Tizi Uzzu. Mbeɛd ad t-id-neṭṭef s lihna, dagini, d lǧiha nniḍen, théâtre communal, théâtre régional, tura i s-qqaren, neɣ axxam umezgun, axxam umezgun Kateb Yasin. Ma d wakini, donc, d waki d la cité les Palmiers. Les Palmiers, parce que les palmiers-agi, tettwalim dakini, llan kra d asawen-ina, llan waki, d ayf i semman, semman-as la cité les Palmiers. Donc, voilà, yukessar akken llant des activités, tella, llan kra les magasins, les meubles, la SAA, tettwassen, l'agence SAA akini. L'assurance, assurance, الشركة الوطنية للتأمينات، Société Nationale des Assurances, akken i s-qqaren, qqaren-as SA. Ma d akkenni, nniɣ-awen, wagi d siège l'APC. C'est un grand siège, aṭas yeččuren les bureaux. Voilà, d wakini i d siège n la mairie. Ar zdat, yella, amek i s-qqaren, le centre de formation professionnelle, iwumi qqaren, ma ur ɣliṭeɣ ara, Xuǧa Xaled. Voilà. Xuǧa Xaled. Normalement, d wakini. Voilà. Donc, akka tettwalim, aql-aɣ di tlemmast n temdint. Tagi d la mairie. Atta la mairie. Atta la mairie n Tizi Wezzu. Côté nniḍen, yerna la cité Les Palmiers. Ad nkemmel akkagi. Ad nkemmel arma jardin, akkin i wen-id-xedmeɣ la revue de presse lihna. Voilà. Voilà. Wakini, centre de, mačči Xuǧa Xaled, surfet-iyi, qqaren centre de formation professionnelle de l'apprentissage Kerrad Rachid, Kerrad Rachid i s-qqaren. CFPA Kerrad d-izgan i tlemmast n temdint. Voilà, akka tettwalim. Voilà. Ma d dakini yella un jardin, malheureusement abandonné. Comme les jardins akk n temdint n Tizi Wezzu, ils sont à l'état d'abandon. Ça dénote acḥal l'environnement il est négligé ɣur-neɣ. Il est négligé vraiment l'environnement. Ur s-fkan ara les moyens nécessaires bac ad yettwaxdem, bac ad yettwaqɛed. Walakin i bdan tura les tours villas, kima qqaren les tours villas. Ad nɛeddi ar ujardin akkenni, anda wen-id-fkeɣ la revue de presse, ma nufa-d amkan lɛali akkagi, d akkenni. Tura, ajardin, amek i yettwaxdem. Il n'est pas fameux, ur zeddig ara lḥal, ɛla kulli ḥal. Il y a pire que ça, ɛla kulli ḥal. Mais maɛlic, c'est un jardin à l'état d'abandon, ula d wakini. Bac kan ad twalim amek l'état d'abandon. Ula d ciṭuḥ akkenni ubrid, ha. D abrid, yak d abrid wakini, xeẓru, c'est des escaliers. Umbeɛd, ad s-tiniḍ la commune ur tesɛi ara ayen bac ad tceyyeɛ, ad kupin amkan akkenni. Am lebɣi ad kupin. Voilà. Iba ulac. Atan amek yella le petit jardin akkenni. Ama lebɣi ad d-ttruḥun ar daki ad ttɣiman yemdanen. Mi diɣenni, ickar ad ttruḥun tiswiɛin les jeunes ar dakini, ttuqamen, ttqelliqen tiwaculin izedɣen dihina. Donc, ɣef wayakini, imahat ur s-fkan ara lqima tameqqrant. Tura, ad wen-id-fkeɣ la revue de presse, d acu yellan ass-akini. Di la presse, ladɣa la presse sportive. Menɛed presse sportive. Voilà. La presse sportive, waliwet dakini, les arbitres marocains annoncés évincés. Wakini ɣef les arbitres-nni marocains nniqal sselḥun timlilit tuɣalin gar la JSK akked Huraya. Taggara, atna ad kksen-ten. La CAF désigne des compatriotes à Bouansi pour la bataille de Conakry, c'est-à-dire Burkinabé. Bon, c'est un Burkinabé. Netta i s-yennan, yenna-as ad nerbeḥ dihina, tebɣam neɣ ur tebɣim. Voilà. Donc le doute s'installe, JSK, le doute s'installe. Vélodrome oublie ses troupes, oublions Horoya, battons le CRB. Ata d acu i d-uqmen, aql-aɣ le 18 septembre 2019. Voilà. Donc, hata, ma l'Algérie, Colombie, Algérie, Colombie, le 15 octobre, di Lille, di Lille, di Fransa. Yeɛjeb, amek akka tesɛuḍ l'équipe nationale tettlɛab i tmura nniḍen, ula ma fehmeɣ-tt ar tura ur tt-fhimeɣ ara. Voilà. Voilà. Aṭas n leḥwayeǧ, peut-être, menace, Zetchi menace les clubs, pas d'équilibre financier, pas de Ligue 1. Ligue 1. Voilà. Allez, il manque le OK de la Fédération française. Algérie-Colombie, le 15 octobre à Lille. Ils se déchaînent sur la toile. Les Français paniquent. U bɣan les Français ḥwaǧen Lezzayer dihina. Eh ben oui, c'est normal, mačči d tamurt-nsen, qu'est-ce qu'ils ont à foutre dihina? Entre nous, hein, yeɛni, tura, lewqeɛ ara, mais voilà. Voilà. Donc, dakini Velud remobilise ses troupes, il nous faut les 3 points face au CRB. Et voilà. Voilà, tettwalim, la JSK, le doute s'installe, akka d-nnan deg winat, ɣef changement des arbitres, voilà. Wakini, nezmer kan ad d-nini, compétition d acu d-yewwi deg winat. Dagi Betroni, l'ancien, hein, l'ailier numéro 7, le Mouloudia, yenna-ak, c'est l'année du Mouloudia. Voilà, Betroni, nessen-it, c'est un très grand joueur. Yelɛeb Mbali Rachid Benat, il était un très grand joueur. Ma d daki Liberté, d acu i d-yenna Liberté, voilà. Liberté, yehder-d ɣef la marche les étudiants. Voilà, yenna-ak des étudiants ont marché dans plusieurs villes du pays. Forte mobilisation malgré la répression. Voilà. Umbeɛd dakini, barreau de Béjaïa et de Tizi Ouzou appelle à une journée de protestation demain, meɛna ass lexmis. Voilà. Voilà, ma d winat, il a été accusé, entre autres, d'atteinte à corps constitué, Samir Belarbi, placé sous mandat de dépôt. Voilà. Et Moussa Haddad, donc le réalisateur connu, donc, est décédé à l'âge de 82 ans. D netta i d-yettfilmin l'inspecteur Tahar, akken teẓram. Voilà, c'est un très grand réalisateur, Moussa Haddad. Les vacances, l'inspecteur Tahar surtout. Voilà. Voilà. Dakini, c'est le dilemme du jour. L'élection présidentielle tunisienne vue par les Algériens. Tfehmemt, ma tfehmemt, akken i ttfehmeɣ. Voilà. Explosion de gaz dans une pharmacie de Belɛebbas, huit blessés et d'importants dégâts. Nexẓer les pages, peut-être, ḥemmleɣ ad kecmeɣ la page akini, unat, donc, ça annonce toujours Algérie-Colombie, le 14 octobre à Lille. Ma d JSK, d acu i d-wwin dakini ɣef JSK, c'est la CAF vient de remplacer les arbitres marocains par des Burkinabés pour le match de Conakry. Mais la JSK va se qualifier sur le terrain. Voilà. Wagi d-wwin, c'est un article à lire, ɛla kulli ḥal, mbeɛd d acu i d-yenna, dakini ma tebɣam carnet, ma tebɣam ad d-twalim les carnets. Dakini, la famille Gemmat d'Iflisen Tigzirt fait part du décès de son cher et regretté Mohamed Gemmat dit Jojo. L'enterrement a lieu aujourd'hui à 13 heures au village Ighil Ighas, commune d'Iflisen. À Dieu nous appartenons, à lui nous retournons. Dakini, les familles Kerbib, Kerrouche, Khalfaoui, et Kemmar font part du décès de leur cher et regretté Kerbib Amar, survenu à Bruxelles. L'enterrement aura lieu demain jeudi 19 septembre au village Icherdiwen Oufla, commune de Bni Douala, à partir de 12 heures. À Dieu nous appartenons, à lui nous retournons. Ad ten-yerḥem Rebbi, ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-nsen. Voilà, donc, d acu ara teɣrem à l'intérieur n Liberté, voilà, marche grève des avocats ce jeudi, voilà. Et voilà. Ad nuɣal ar deffir. Liberté qui rassemblement aujourd'hui devant le siège du parti, Louiza Hanoun. Voilà. Anta les informations, et puis, voilà, les informations depuis le journal Liberté, akka tettwalim. Donc, kra wen-id-iniɣ, c'est, bɣiɣ ad kkseɣ kra la page akkin nniḍen, ad nwali d acu yellan dagini. Voilà. Les campus, non, le campus dit non à l'élection de décembre. Ouais. Dagini, arrêtez-nous tous, nous n'allons pas voter. Béjaïa, forte mobilisation des étudiants. Voilà, forte mobilisation des étudiants. Rejet Tizi Ouzou, rejet massif du scrutin. Voilà, c'est qui de la revue de presse, en général, c'est les journaux les plus lus, ɛla kulli ḥal, dagi i tmurt. Tanemmirt-nwen, nɛawed aql-aɣ deg ujardin akini, tlemmast n temdint n Tizi Ouzou, anda wen-id-qeddmeɣ la revue de presse, wen-iniɣ kan tanemmirt-nwen, mi d-tekkam yid-neɣ, aql-aken i tmanya yid-wen, yid-neɣ. Tanemmirt-nwen, wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad nemlil i tedwiyin nniḍen, yeɛni direct sridat nniḍen, les directs nniḍen ar zdat, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Ad ken-ǧǧeɣ ad twalim kan akka mebɛid, voilà. Ttwaliɣ dagini Saɛid Yidir, Myriam, wid d-iwwin, voilà. Le jardin, il est sale, malheureusement. Sale, sale, sale. Wac amkan anda ur llant ara tkaniḍin, ccrab, lbira, akken s-yenna Meɛtub. Axẓer tura, axẓer. Axẓer ur t-iɛǧab, ruḥen ad swen, ad swen, ad ttḍeggiren, ad ttewsaxen. C'est malheureux. C'est malheureux, c'est malheureux, c'est malheureux, c'est malheureux. Voilà, mais il y a un délaissement quand même, un employé neɣ deux régulièrement, ad ttneḍḍifen, ad ttemlilen ayen akken. Il faut des agents ara yettabaɛen tamsalt-akini. Parce que ttaǧǧan tura la mairie, attan à deux pas, attan la mairie dihin. Attan. Ha, ha. Axẓer, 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 axẓer. Axẓer, fuḥ ddeɛwa. Ba, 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 ba. Ha, ha. Ha. Lbira, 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 wwet kan lbira. Wwet kan lbira. Ini-ak, smir kan ternuḍ. Smir ternuḍ lbira, lbira, lbira. Jusqu'à quand ? C'est malheureux. C'est malheureux, c'est malheureux. A wen-iniɣ kan, ttmenniɣ-awen une bonne journée akken ma tellam. A wid i d-yellan yid-neɣ akkagi di tṣebḥit, ad nuɣal waki d Turvila, waki d abrid n tlemmast n temdint. Ad nruḥ kan akka s leɛqel, gudda gudda, arma d centre-ville. Nruḥ arma d dihina. D acu ma nufa-d zdat-neɣ leɛbad, on va essayer de gérer un peu la situation. Voilà. Gérer la situation s tin leɛqel kan. Voilà. Kerrad Racid. Waki. Waki la mairie, commune de Tizi Ouzou. La mairie, akken qqaren imɣaren zik. La mairie. Voilà. Yerna la cité Les Palmiers. Ma tebɣam ad d-nekk sufella, ad twalim la ville de Tizi Ouzou. Cité Les Palmiers. Voilà. Cité Les Palmiers. Voilà. Ad nezger. Voilà, nezger. C'est la station, les fourgons taxi yettawin ar la Nouvelle Ville. La station numéro 2, i s-qqaren numéro 2, mačči numéro 3, i d-nniɣ zgelli. Dakini, c'est la rue des Frères Slimani. Voilà. Dakini, ad nali akkagi. Guda, guda. Guda, guda, guda. Voilà. Voilà. Hatta tura la cité Les Palmiers. C'est qui la cité Les Palmiers, à cause des palmiers qui yettwalim. Donc, voilà, la cité Les Palmiers. Ça va, xedmen les jeux pour les enfants, xedmen ayen. Ah, lɛali, teqqel la cité-agi, bâtiment-agi, yeqqel lɛali. Il est mieux valorisé que les Palmiers. C'est comme la cité Les Palmiers. Ah, les enfants, mačči ad leɛben. C'est un petit stade de Matico, akken s-qqaren dinna. Anda zemren ad leɛben un peu de football, un peu de, voilà, xedmen-asen amkan dinna. D lɛali. C'est une bonne chose. Voilà. هذا stade Matico. Ah. Voilà. Les Palmiers. Donc la cité Les Palmiers. D ayen i s-qqaren la cité Les Palmiers. Voilà. Ça. Et ici, le bâtiment privé. Voilà. L'euro, il coûte, tura dakini, 19,20, 19,80, entre 19,20, 19,80. Dakini, Lezzayer, hein. Au plan officiel, il coûte 12 000 et 12 700. 780. C'est-à-dire, tu peux dire 12 800. Voilà, 12 800. Au plan, le cours officiel. Mais le cours unat, lǧiha yettuxamen dihina. Balak yuli, yeɛni acḥal ay ur steqsaɣ ara, tenniḍ-d yuli ɣer 205, yezmer, mazal ad yali, mazal ad yali. Mazal ad yali normalement, parce que les gens ont besoin tura de devises pour acheter des médicaments, pour, bdan ttxaṣṣ les médicaments dakini. Donc, ad yali. Je pense, nekk je pense ad yali. Voilà. Donc, tagi d la maison de l'artisanat. Ad tt-id-nwali ansa nniḍen. Voilà. Voilà, voilà, voilà. Attan la maison de l'artisanat. Attan la maison de l'artisanat. Akka tt-id-tettwalim, voilà. C'est une structure anda yettnuz lfeṭṭa, ttnuzen ayen nniḍen. Voilà. Voilà. Voilà, voilà. Dihin ar zdat, ina akk-ya, tella lqahwa, qqaren-as Café de l'Union. Voilà. Café de l'Union, ar zdat, ina ar tama-yin. Ur bɣiɣ ara ad ṭṭfeɣ akka des gens ar zdat, ma ad qerbeɣ. Dinna i ttruḥun znuzuyen devises, au marché noir, bien sûr. Pas au marché noir. Dinna i znuzuyen devises, donc 1 euro, ça donne, de toute façon, des 19,80, sali d asawen, 19,80 d asawen. Yewweḍ l'euro tura, hein. Acḥal aya ur steqsaɣ ara, ɛla kulli ḥal. A wen-steqsiɣ mbeɛd, a wen-steqsiɣ ar wanda yewweḍ l'euro ar zdat. Umbeɛd ad d-nawi acḥal yeswa. Voilà. Akini. Voilà, lqahwa-yagi dagi yettnuz l'euro. Dagi yettnuz l'euro, normalement, dagi yettnuz la devise, c'est au niveau de cet endroit. Voilà. Dagini yettnuz. Lqahwa-yagi mi atan teɣleq, waqila ils ont un décès neɣ d acu. Oui, fermeture pour cause de décès. Voilà. Donc, nɛeddi akkin, nɛeddi tura ɣer la rue de la Paix. Nɛeddi ad ken-awiɣ ɣer la rue de la Paix. Voilà, akka i s-qqaren la rue de la Paix, attah dagini. Voilà. Voilà, voilà. J'essaie de zigzaguer, acuɣer, parce que llan wid d-yettɛeddayen, ur bɣiɣ ara ad ten-id-sedduɣ i le champ-nneɣ. Ma ulac ad ak-yini ur ḥwaǧeɣ ara ad yi-d-sedduḍ, c'est son droit, surtout akka di ṣṣebḥit. Donc, j'essaie d'éviter, mais là, oui. Voilà. Aql-aɣ la rue de la Paix. Ad naweḍ ar dakessar-agi, ad neḥbes le direct. On va arrêter le direct. Dagi kan juste ad ntraversi abrid akini, on va arrêter le direct. Ad wen-iniɣ bonne journée. Ad wen-iniɣ bonne journée. Ad ken-id-mlileɣ i les directs nniḍen, ma yebɣa Rebbi. Aql-aɣ newweḍ ɣer centre ville. Tura dagi ad yeqwu lɣaci d wara d-nettemlil, donc on va éviter de les croiser pour bac ur d-tteddun ara twinnat, bac ur d-tteddun ara i le champ. Donc, pour éviter ça, il vaut mieux qu'on arrête le direct. Voilà. Ḥaca tura yiwen ma iḥerṣ-d iman-is yuzzel-d ɣur-neɣ dinna, ur as-nexdem. Voilà. Voilà. Aql-aɣ nelḥa-d. Nelḥa-d. Nelḥa-d, nelḥa-d, nelḥa-d. Nelḥa-d, une bonne trotte i d-newwi yid-neɣ. Akkagi, nuɣal-d ar centre ville. Aql-aɣ nuɣal-d ɣer le centre ville. Ah, acu yellan? Aql-aɣ di centre ville. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ad ken-id-mlileɣ tameddit, neɣ ça dépend. Ar tufat.